Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva çalışam. Hayırlı aqşamlar. Keçiktirilgen talap ve seyaat naqıtı, Qırımda küz avasına baqmadan kurort mevsimi devam ete. Faydalı çamur telüke astında, nasıl etip Saq gölü yoq etile? Ekimge million, Qırımda Zemskiy doktor leyhası faal sürette amelge keçirile. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov yarımadanıñ naqliyet veziri Sergey Karpovnı istifağa yolladı. Vezirlikniñ işini vaqtınca vitse-nazir Yevgeniy Kabanov nezaret etecek. İstifanıñ sebepleri aqta bizim levhamız. Tış hızmetçi idarelerniñ teşkil olunmağan işleri içün, böyle sözlerinen Qırım yolbaşçısı naqliyat veziri Sergey Karpovnıñ istifasını tefsir etti. U nas, k sojaleniyu, to est kak bı na segodняшний день до сих пор служба автомобильных дорог не организована работа должным образом подрядчиков, до сих пор не выполняются регламенты, связанные с тем, что мы договаривались и договаривались с подрядчиками со службой автомобильных дорог в том плане, что когда фрезой проходят улицу, снимают, соответственно, верхний слой покрытия, в тот же день должен быть сверху положен асфальт. Не через неделю, но, как обычно это принято у коллег, то есть как бы все сначала поснимают, все перепашут все улицы, и потом оно все там по неделе, по две с ограждениями стоит. Naqliyat vezirliginiñ başına Sergey Karpov 2018 seneniñ oktâbr ayında keçken edi. Ondan evel o Qırım Cumhuriyeti Devlet yol hocalıq komitetiniñ reisi olaraq çalışqan edi. Şimdilik ise vezirlikniñ işini vitse-nazir Yevgeniy Kabanov alıp baracaq. Naqliyat vezirliginiñ istifasından soñ vezirlikke bağlı müessiselerden de istifalar başlandı. Öz vazifesinden Qırımnıñ araba yolları hızmetiniñ müdir muavini boşatıldı. Sebebi, Aqmescitniñ on beş soqağında yapılacaq tamiratqa añlaşmalarnıñ tizilmegeni oldı. İstifalardan ğayrı Sergey Aksönov federal maqsatlı programmağa kirgen obyektlerniñ qurucılıq müddetleri boyunca vesiqaları olmağan memuriyet başlarını cezalandırmağa emir berdi. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Said Vlilâyev, Millet içün. Çuqurlar ve qazaiy vaziyet. Qırım arheologları eski Kermen qobasına alıp barğan yolğa asfalt töşemege ve cemaat naqliyatını yibermege rica eteler. Bugün turistik obyektke yol kerçekten de sınavğa çevirile. Vaziyet deñişecekmi, yoqmı, bizim mühbirlerimiz bilmege tırıştılar. Bu yolnı Nikolay Fedorov ezberden bile. O, qoba şeerini er küzde ziyaret ete. Kezlevliniñ aytqanına köre, bu yolnı 20 yıldan berli tamir etmediler. Yolnıñ çevresindeki yerlerni çoqtan privatizatsiya ettiler, amma bu yerniñ saibi şay da belli olmadı. Koneçno, vızıvaet bolşoye sojaleniye u vseh lübiteley Krıma, u vseh turistov, kotorıye süda priezžayut, nu i bolşe vsego u voditeley vızıvaet sojaleniye, potomu çto hodovaya ubivaetsya momentalno. Arheolog Aleksandr Aybabin Qoba şeerinde qazma işlerini 1977 senesinden berli alıp bara. Onıñ aytqanına köre, sovet vaqtında mında karyerden yol keçe edi, soñra onı qapattılar, amma Zalanköy ve Qarales köylerinden keçip kelmege er vaqıt ağır edi. Eski Kermenniñ turistik amiyeti de balaban, tarihçınıñ fikrince, mında öz başına atta ecnebiyler yetip keleler. Lâkin bu pek qıyın iş. Dojd ili çto, to tam prosto vsё vâznet, razmokayet, i daje uaziki ne mogut podobratsya. Bahçisarayskiy zapovednik ne v sostoyanии reşit, eto je mnogomillionnıye zatratı, nujın normalnıy proekt, i eto dolžno, vopros dolžno reşat, koneçno, pravitelstvo Krıma. Yolnıñ uzunlığı beş kilometrge yaqın, o bütünley bozuq. Yol boyu ketkende sanki Amerika bayırçıqlarında kezgen kibi olasıñ, amma aydavcını ekstrim yerine araba tamiratı bekley. Bağçasaray rayon memuriyeti ve Qırımnıñ Naqliyat vezirligi obyektni araba yolları balansına alma imkânını ögreneler. Na segodnâ, k sojalenию, doroga beshoznaya, eto i prinyatiye na balans dannogo obyekta pozvolit nam uje v sleduyuşem godu planirovat izgotovleniye proyektno-smetnoy dokumentatsiyi po kapitalnomu remontu dannogo obyekta. Turizm vezirliginde bu vaziyet boyunca Naqliyat vezirligine muracaat etkenlerini aytalar ve yolnı endi bir qaç yıldan berli tamir programmasına kirsetmege rica etkenlerini bildirdiler. Ya dumayu, to, çto mı razrabotaem otdelnuyu programmu po vsem turistiçeskim obyektam, kotorıye trebuyut remonta dorojnogo pokrıtiya po podyezdu k nim, i budem eyo, nu, vsâçeski prodvigat. Eski Kermen, na moy vzglâd, na odnom iz pervıh mest. Yerli ve regional akimiyet meseleni çezgen vaqıtta ise turist ve alimler Eski Kermenge çuqurlar boylap qatnamağa devam eteler. Lenuza Börseitova, Sevilâ Memetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırımda koronavirus sebebinden eki ayğa keç başlanğan kurort mevsimi kerçekleşti. Ekspertlerniñ fikrine köre, onıñ neticeleri episi beklentilerni aştı. Cumhuriyetni eki yaz ayında üç buçuq milliondan ziyade raatlanıcı ziyaret etti. Kurort vezirligi bergen malümatqa köre, musafirhaneler aman-aman 100 fayızğa toldı. Yarımadanıñ ava limanı ise künde 250 reys qabul etip, tarihiy rekordnı urdı. Qırım köpürinden eki million araba keçti. Kurort mevsiminiñ neticeleri aqta tafsilâtlıca Sabina Diniyevanıñ levhasında. Yaz tez keçip ketti, Qırım sıcağına yağmurlar keldiler. Turistler yahşı raatlanıp, qaytıp başladılar. Demek, kurort mevsimi de bite yata. Bu yaz Qırım Rusiye turistleriniñ kelgen esas kurortı oldı. Aqyarlı Valentina Gurjiyeva memleketniñ çoq yerinde raatlağanını ayta, amma Qırımdaki raatlıq iç bir kurortnen teñeştirilmey, dey. Ya şçitayü, tolko v Krım nado yehat. Ni v kakuyu Turtsiyu, ya i v Belgii byla, i v Germanii. Ni v kakuyu Turtsiyu, izvinite, ne yedte. Nu, çto vı eşço, tut vsё rodnoye. Bu yılnıñ kurort mevsimi ayrı oldı. Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov aytqanına köre, yarımadada bu qadar raatlanıcı sovet devirinden berli olmağan edi. Ale daa doquz yüzge yaqın şifahane, pansionat ve musafirhane çalışmağa devam ete. Olarnıñ episinde Rospotrebnadzornıñ talaplarına riayet etile. Mesele, bu sanatoriy, o sakin ve qıntavlı Saq şeerinde yerleşe, mında bütün Rusiyeden keleler. Ondan da başqa, mında fizioterapiya ve massaj da almağa mümkün. Bu şifahanede, meselâ, beş biñge yaqın adam raatlandı. Hadimlerniñ aytqanlarına köre, bu sene kelir 30 fayızğa azlaştı. Amma bu devamlı samoizolâtsiya sebebinden peyda olğan ğayıpnı küzde qaytarmağa planlaştıralar. Но сейчас, как видите, мы работаем, хотя находимся в очень жестких рамках и масочного режима, и соблюдения мер безопасности, связанных с ковидом. Yaz bitkeni ve yağmurlı avalar başlanğanına baqmadan, Qırımdaki mevsim daa bitmedi. İç turizmni canlandırma programması çerçivesinde 2020 seneniñ oktâbr ayından başlap, turistler cumhuriyetniñ 62 musafirhane ve otellerinde raatlanğanları içün keşbek ala bilecekler. И следующий этап начинается уже в октябре, там более простые правила, меньшее количество ночевок, 20% от любой суммы, по сути, которая тратится на отдых в Крыму. Ну, это здорово, когда такие прямые, понятные механизмы существуют, ими можно легко пользоваться. Şimdiden oktâbr ayına olğan bron 70-80 fayıznı teşkil ete. Böyle raqamlar mevsiminiñ eñ qızğın vaqıtına ait ola edi. Episi olıp, Qırımda aman-aman 4 million turist raatlandı. Bu keçken seneniñ aynı vaqıtında baqqanda 30 fayızğa çoqça. Sabina Diniyeva, Ruslan Minayev, Alim Seydaliyev ve Said Velilâyev. Millet içün. Saqta çamur çıqarğan yañı kompleks ve gidrotehnik inşaatlarınıñ qurucılığı yekünlene yata. Leyha federal maqsatlı programma çerçivesinde yerine ketirile. Oña 600 million rubleden ziyade para ayırılğan. Ne içün çamur qazılması alâ da telüke altında olğanını bizim mühbirlerimiz bile. Yarımadamızda faydalı çamurnı eki asır evelsi çıqarğanları kibi qazıp alalar. Mahsus maşina çamurnı Saq gölüniñ tübünden qaldırıp ala. Qırım altınınıñ yataqları bir buçuq metr terenlikte buluna. Çamur mahsus elekke oşağan aletnen keçirilip temizlene. Bu yılı federal maqsatlı programma boyunca çamur çıqarğan kompleks ve gidrotehnik inşaatnıñ qurucılığı bitirdiler. Bu işlerge 600 million rubleden ziyade para masraf ettiler. Это каналы более 5,5 километров, это насосные станции. Хочется сказать, что на бывшем постсоветском пространстве единственное месторождение с искусственной регулировкой водно-солевого баланса находится в Крыму, это Крымская ГГРС. Natalya Petrova Qırımğa Novosibirskten keldi. O, buğumlardaki ağrılarğa şikâyet ete. Tanışları oña Saqnıñ çamur sanatoriylerinde tedaviy olmağa tevsiye ettiler. И вот после грязи зашла еще сюда ноги помыть, потому что грязь очень тяжело отмывается. Все-таки это соль, и очень сильная соль. Хорошо, вроде не хрустит ничего, посмотрим, как дальше будет. Здесь все нравится, пока вообще замечательно. Просто завидую, кто здесь живет. Kiyik yaldaycılar turistlerni böyle şekilde çamur çıqarğan kompleksniñ hadimleri adlay. Gölniñ tübü qum ve kiçik tamçıqlardan ibaret. Turistler mında aman-aman qalğan faydalı çamurnı tapmaq içün terenlikke keteler ve onıñ alını bozalar. Yani olar faydalanayıq dep, biteyatqan çamurnı daa azlaştıralar. Administratsiya заняла интересную позицию, и она рекламирует озеро именно с той позиции, что в озере можно по-царски оздоровиться. И большая часть первых каналов телевидения выпустили ролики с рекламой царского отдыха на Сакском озере. Это не так? Конечно, не так. Вот все, Объясните, что мы видим, почему? это вред озера. Опять же, по тем причинам, которые я уже рассказал. Вытаптывание грязевой залежи. Şeer memuriyetinde aytqanlarına köre, profilaktik subetlerni em yerli halqnen, em turistlernen çoq kereler keçireler. Ondan da başqa, yalı kenarını işke tek bir yıldan tüşürecekler. Leyha boyunca mında yaldamağa yasaq olğanı aqta tabliçkalar da olacaq. Говорили о том, что на набережной сделали спуски. Да, специально сделали спуски, сделали пляж, для того, чтобы люди могли поближе подойти к воде, подышать, посидеть, э, оздоровиться. Вот, но у нас, видите, такая ситуация, что каждый сам решает, как ему оздоравливаться. Кто-то без рекомендации врача э, лезет в это озеро, ну, соответственно, какие последствия могут быть, ну, это каждый уже, наверное, несет свою ответственность. Raatlanğanlar sağlığını telüke astına qoyacaqlarına baqmadan öz başına tedaviylenmege devam eteler. Safiye Şukurova, Sevilya Memetova, Denis Tişçenko, Millet içün. Qırımnıñ aliy oquv yurtları studentlerini qısmen distantsion oquvğa keçirdi. Mezuniyet kurslarında hastalıq çoqlaşqan Tibbiyet akademiyasınıñ studentleri de lektsiyanı online keçireler. Aynı havfsızlıq çareleri Qırım müendislik pedagogika universitetinde de kütüle. Anda monitorlarnıñ qarşısında lektorlarnı eñ çoq sayılı gruppalarnıñ studentleri diñley. Вдох или выдох заполнить патологическими звуками? Canlı kibi nefes ala. Sıñırlanuvlar devam etken vaqıtta bu maneken olacaq ekimlerniñ hastasıdır. Да, мы можем это производить на друг друге, но у нас не наблюдается патологии. Мы здоровы. А так как нам нужно слышать патологию, это очень большой плюс. Uydurma hastanıñ nefes müçeleri oca idare etken kompyuter programmasınıñ qısmı, nefes almanıñ diapazonı kerçek hastalarda olğanı kibi birden bir qaç hastalıqnı modellemege çare bere. Он закрывает практически все феномены, которые нужно, нужно изучить студенту перед э, работой в клинике уже в формате четвертого курса и далее. Monitorlarda havfsızlıq çarelerine riayet etmek aqta hatırlatma, kirişte ise antiseptikler, koridorlarda adam azlığı. Yuqarı kurs studentleri virtual oquşqa keçirilgen. Многие из наших студентов работают, вот, поэтому работают они и в ковидных госпиталях, работают они и в больницах, и в первичном звене, поэтому высокий риск заражения. Bu indistanlı Racep, o eki fen, himiya ve biologiyanı internet yardımınen tapşıra, eger sıñırlanuvlar alınsa, Qırımğa kelecegini ayta. Будет тот, та циферка, которую мы должны подставлять в формулу мощности. Bu ise Fevzi Yakubov adına müendis-pedagogika universitetiniñ lektsiyalar odası. Studentler santıraç tahtasındaki taşlar kibi oturtırılğan. Böyle şekilde qomşudan yazıp almağa çare yoq, amma dersler daa yahşı menimsene. Когда сидишь с кем-то, то бывает с кем-то там переговоришь или что-то такое. А так ты больше концентрируешься на предмете. Online derslerge keçirilgen studentlerniñ oquşı mahsus programma arqalı idare etile, o, ocanıñ kompyuterinde yerleşe. Amma ocalarnıñ aytqanına köre, virusnı yeñip çıqqan soñ suniy aqıl keride qalacaq. Мы передавать должны ведь не только знания, мы передаем еще и некий человеческий фактор. А вот это, к сожалению, дистанционными технологиями передать очень сложно. Yaqın künlerde Rospotrebnadzor bergen malümatqa köre, koronavirus oquv müessiseleriniñ tek altı fayızında tapılğan, onıñ içün cumhuriyette total şekilde distantsion oquşqa ketmege planlaştırılmay. Lenuza Borseitova, Taras Brezitskiy, Denis Tişçenko, Millet içün. Bugün Qırımda, başqa regionlarda da olğanı kibi, hayriye işi aqta qanunğa kirsetilgen deñişmeler çalışıp başlay. Endi göñüllilerge cemaat naqliyatında para cıymağa yasaqlandı. Eger qanun bozulsa, oña memuriy ceza tayinlenecek. Bağışlar cıyılacaq qutularnı ise tek saiplerinen añlaşması olğan noqtalarğa qoymağa mümkün. Böyle qaideler nenen bağlı olğanını ve nasıl etip suniy göñüllilerge tüşmemekni bizim mühbirlerimiz ögrendi. Pek acınıqlı ikâye ve para hayriyesi aqta istek. Özlerini göñülli dep bildirgen adamlar balanıñ tedavisine yardım etmege rica eteler. Bu çoqusı yerde rast kelgen adise. Amma ne qadar bu insnalar göñülli olğan suali açıq qala. Lâkin merametli adamlar yoq dep olamay. Umom ponimayeş, no kogda naçinayut vot rasskazıvat, prosto inogda sama ruka tânется, ştoby şto-to otdat, hotâ umom ponimayeş, şto eto moşenniki. Aydavcılar da soqaqta ya da cemaat naqliyatında toplanğan paralarğa muqaytlıqnen davranalar. Nu, ya liçno ne verю. Ya liçno videl, kak oni na ploşçadi Sovetskoy pintsetom dengi dostavali iz svoey korobki. Qaidelerge köre, para toplanğan qutular mühürlenmek kerek, muhtacalarğa ise aqçalarnı tek mahsus komissiyasınıñ teslim etme aqqı bar. Şübelenmege bir sebep daa, yalancılar fondalarnıñ işti aqta istemeden tarif eteler. Endi er kes bile, işançlı teşkilâtlar paralarnı yollarda cıymalar. Aqmescitli Sergey Agiyev çoqtan berli naqıt paranen yardım etmey. Aqçalarnı teşkerilgen rekvizitler boyunca kartağa keçire. Odnajdı uvidel, kak oni v odnom iz dvorov v rayone Tsentralnogo rınka, nu, sobirali dengi, potom zaşli vo dvor i v odnoy iz maşin prosto stali ih sami otkryvat, srıvat promby i dengi, plomby i dengi skidyvat v paket, i s teh por, çestno govorâ, vot perestal kak bı vot eti dengi takim vot volonteram davat. Nu vot, propala vera, kak govoritsâ. Cemaatçılıqnıñ hayriye cıymalarına olğan diqqatı yañı qanunlarnıñ qabul etilsimine ketirdi. Böyle qanun oktâbr ayından çalışıp başlay. Endi cemaat naqliyandaki göñüllik yasaq altında. Hayriye qutularını ise tek ticariy noqtalarnıñ saiplerinen yapılğan añlaşmalar esasında yerleştirmege mümkün. Zakon, который подразумевает, что волонтеры могут собирать деньги на организации теперь только если они проводят мероприятия. То есть в обычном публичном пространстве города, в общественном транспорте теперь волонтеров с коробочкой быть просто не может. Это действие теперь будет незаконным. Qanun bozucılarnı cöremler bekley. Böyleliknen hayriye işleri nezaret altına keçecek, çünki toplanğan paralar kerçekten de muhaccalarğa etip barmaq kerek. Diana Bekmambetova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırımda Zemskiy doktor programması çalışa, ekimler köyde hızmet kösterip, bir million ruble miqdarında tazminat ala bileler. Tafsilâtlıca levhamızda. İçki rayonınıñ Razdolnoye köyünde çoq beklenilgen vaqia yüz berdi. Ambulatoriyağa öz qabulını yañı terapevt ekimi Seytasan Osmanov başladı. O, Zemskiy doktor programmasınıñ iştirakçisi olaraq köy ambulatoriyasınıñ şeer hastahanesinden olğan farqı aqta ayta. Ponaçalu kažется, что lегко казалось, что люди попроще немножко, все с пониманием относятся, но очень сильно нуждаются в медицинской помощи. Здесь очень тяжело с врачами, уже год-полтора нормально постоянно врача не было, поэтому все как только узнали, все начали массово приходить. İşdeşleri genç ekimni quvançnen qarşıladılar, yerli sakinler de yañı terapevtnen tanışmağa aşıqtılar. Endi şübelenmeyip oña yardım sorap baralar. Genç mütehassısnıñ yañı yerdeki işi birinci sentâbrden başlandı. Başta o paytahtta, Aqmescitniñ bir poliklinikasında çalışa edi. Ordinaturasını bitirgen soñ Zemskiy doktor programmasında iştirak etmege qarar aldı. Apayınen aqıl tanışıp, neticede Razdolnoye köyüniñ hastahanesini seçti. Konkretno v Razdolnom est еще жилье, возле, прям при амбулатории. Нам было интересно, мы приехали сюда, увидели, увидели условия, и нам понравилось с женой, и поэтому решили остаться здесь. Künde oña yigirmige yaqın adam kele. Ekim özü er şeyni begenip çalışa. Eñ esası ise hastalar quvana, çünki sağlıqlarını işançlı ellerde. Только хочется хорошее сказать, потому что когда человека видишь, и от него идет плюс, хочется к нему прийти. Ну, как бы надежда появляется, когда к нему приходишь, что все будет хорошо. 2020 senesi tazminat alma aqqına ealini 50 biñ adamğa qadar olğan bölgelerge çalışmağa kelgen ekim ve feldşerler saipler. Onı almaq içün 5 yıl çalışmaq kerek. Safiye Şukurova, Marina Solovyova, Arsen Fukala, Millet içün. Qırımtatar boksçısı Batır Ahmedov vatanına ğalebenen qayttı. O, Los-Anceleste raqibini birinci raundda nokauntnen yeñdi. Endi sportçunıñ esas maqsadı, dünya çempionı unvanını qazanmaqtır. Batır Ahmedovnıñ idmanları nasıl keçkenini Güzel Mambetova tarif etecek. Batır Ahmedov içün idmanar zalı ekinci ev, o bir vaqıt idmanlarını qaçırmay. Sportçı boksnen bayağı keç, yani 18 yaşında oğraşıp başladı. O vaqıt ondan halqara adlı sportçı olacaq dep kimse tüşünmegen edi. В начале пути, конечно, было очень тяжело, финансово было тяжело, материально тяжело. То есть, ну, я не сдавался, у меня была мечта, цель попасть на Олимпийские игры. Я свою мечту исполнил. В 2016 году я был на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро. Выход в полуфинал я проиграл. Olimpiadadan soñ Batır professional sportqa keçti. Onıñ sentâbr ayında Rey Peresnen olğan çatışuvından kadrlar. Qırımtatar boksçı filippinli raqibini birinci raundda nokautqa yolladı. Sportçı er bir küreşinde qırımtatar halqı içün ğurur duyğanını ayta. Хотели мы как можно дольше провести бой, конечно же, чтобы я почувствовал ритм боя, то есть дистанцию, чтобы я хорошо почувствовал, чтобы к реваншу подойти отлично. Но получилось так, наработки дали свои результаты, то есть я в первом раунде уже попал ему в печень, и уже не оставалось ничего, так как ну, надо было добивать, и ну, завершил досрочно уже в первом раунде. Özüniñ 29 yaşında Batır Ahmedov perspektiv professional boksçılardan biri. O birinci yarı ağır çekide küreşe. Doquz professional oyun keçirdi. Onıñ adı WBA Bütündünya boksör assotsiatsiyasına kire. Professional boksçı olmaq içün bir istek azlıq ete. Israrlı çalışmaq kerek. Amma mende boksnıñ bir qaç elementini ögrenmege istedim. В боксе самое главное – это защита. Ручки перед собой. Да. Да. Наносим левый прямой. Да. Еще раз. Потом правый три. Да. Calil Şerifov Batırnıñ birinci idmancısı. Onıñ aytqanına köre, o sportçunıñ istidatını tap o vaqıtları körgen eken. Трудолюбие у него было всегда. Он этим и всегда отличался от всех. И, и в Симферополе вот он боксировал, когда... То есть, ну, мастер спорта международного класса просто так не зарабатывается. 2019 senesinde dünya çempionlığı küreşinde Mario Barriosını yeñip olamadı. Amma professional sportta yengil olmay. Yaqın vaqıtlarda Batır revanş küreşine ümüt ete. Güzel Mambetova ve Asan İbragimov Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.